wuov doic. Se mbuo gorngv taux mbuo se maaih ziex nyungc mbuo buatc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien jienv taux bun mbuo, yaac jienv taux mbuo ganh nyei buonv-sin. Maaih ziangh hoc mbuo mv nangc hiuv duqv taux gorngv haaix nor liuc leiz mbuo nyei buonv-sin, weic bun mbuo buonv-sin henv faaux. Liuz nor mbuo yaac oix zuqc bun mbuo nyei sienx fim yaac fih hnangv nyei liuc leiz bun henv faaux fih hnangv nyei jienv nyei. Mbuo buatc mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen naaiv maaih deix ziangh hoc mbuo buatc ninh horpc zuqc hlo taux benx dunh yunh nyei hlo nyungc, mv baac yaac maiv haih hlo. Liuz nor mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo mangc taux mbuo nyei sienx fim. Maaih deix ziangh hoc mbuo yaac oix mbuo nyei sienx fim haih hlo daaih benx dunh yunh nyei, mv baac yaac maiv nangc haih hnangv mbuo hnamv nyei jauv. Mv baac hnangv ih zanc nor mbuo buatc zinh ndaangc Benjamin Franklin, dongh mv dauh hungh diex ninh gorngv taux gorngv, mbuo oix hlo ni, oix henv ni, oix hnangv haaix nor zoux gong mingh wuov ndaangc nyungc. Mbuo oix zuqc ih hnoi jiez gorn. Ninh gorngv taux gorngv mbuo mv zeiz oix zuov taux njang hnoi ni cingx daaih hlo fai henv njang hnoi naaic daaih mi'aqv. Liuz ninh gorngv, meih oix zoux haaix nyungc naaic oix zuqc ih hnoi gong liuc leiz ndaangc, mbenc ziangx ndaangc. Liuz nor njang hnoi taux meih zoux nyei ziangh hoc meih ziangh zoux duqv cuotv. Sienx fim yaac fih hnangv nyei. Meih oix hlo sienx fim, meih mv zeiz zuov taux njang hnoi, meih oix zuqc yiem ih hnoi gong liuc leiz jienv mingh aqv. Hnangv nor zinh ndaangc maaih dauh heuc Oscar. Oscar mv dauh Janx ninh, ninh dongh ninh aav lamh deix nzuonx seix nyei ziangh hoc. Ninh aav lamh nzuonx seix nyei ziangh hoc ninh fiev deix note an jienv, fiev deix nzaangc daaih an jienv wuov ninh nyei dieh, bun mienh camv doqc hiuv duqv taux gorngv ninh hnangv gorngv ninh ganh qiex jiez taux ninh ganh nyei nyungc, ninh yaac gorngv taux ninh ganh nyei maengc cuotv daaih bun mienh camv haih hiuv duqv gorngv ninh hnangv haaix nor. Weic zuqc ninh nyei nzaangc ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Yie qiex jiez taux yie ganh nyei maengc, weic zuqc yie nyei maengc yiem naaiv seix zaangc yie maiv duqv liuc leiz mbenc yie ganh nyei maengc, benx yie nyei maengc haih bun dunh yunh wuov nyungc. Yie naaiv baamh gen sueih binc yie nyei maengc zaaux hinc mbienx nyei jauv, maiv duqv goux taux yie ganh nyei maengc, taux yie nyei sienx fim bun dunh yunh. Hnangv ih zanc nor ninh gorngv, Yie hnamv taux zinh ndaangc yie maaih ziex norm dorngx yie horpc mbenc yie nyei maengc, sienx fim nyei jauv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien ndongc wuov henv. Mv baac yie maiv gunv taux mv deix jauv, sueih yie nyei eix zoux taux yie nzuonx seix nyei ziangh hoc, yie maiv lauh hnamv dorngx. Ninh hnangv nor gorngv, mbuo mienh muoz-doic, mbuo mangc gaax dauh Oscar ninh hnangv nor gorngv taux ninh, mbuo nyei maengc naaiv, mbuo oix henv njang hnoi ni hnangv hnoi. Liuz nor mbuo ih hnoi mbuo zuqc mbenc aqv. Mbuo mv zeiz sueih mbuo nyei maengc, sueih mbuo nyei eix, sueih mbuo nyei fiem-fingx mingh. Liuz nor heix mbuo zaih hnangv dauh Oscar nor, ninh haih qiex jiez taux mbuo nyei ganh nyei maengc. Liuz hnangv nor mbuo buatc E^fe^so Sou, mbuo maaih mienh muoz-doic, mbuo buatc E^fe^so Sou ninh gorngv taux mbuo mouz dauh mienh, mbuo zuqc henv hnangv domh mienh oc. Mbuo mv zeiz hnangv fu'jueiv. Maaih deix ziangh hoc yie yaac fih hnangv nyei, mbuo yaac fih hnangv, mbuo ziex dauh mienh muoz-doic. Maaih deix mbuo haiz hnangv jangx henv nyei nor, mv baac zien-zien mbuo nyei sienx fim naaic mbuo maiv henv. Maaih deix mbuo hnangv jangx benx domh mienh gaux duqv longc nor, mv baac yie maaih nzaic zingh cuotv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv, o, mbuo corc sen daaih yiem mbuo fu'jueiv nyei fiem-fingx. Mv deix jauv naaiv cingx haih bun mbuo zaah duqv cuotv mbuo ganh gorngv mbuo henv nyei fai maiv henv, mienh muoz-doic. Hnangv nor mbuo buatc jienv nyei yiem naaiv, dongh mv deix Ging-Sou ninh gorngv mbuo, ninh gorngv oix hlo faaux yiem Ziouv Yesu Giduc nyei nza'hmien. Tin-Hungh oix mbuo hlo faaux yiem Ziouv Yesu Giduc nyei nza'hmien. Mbuo mienh muoz-doic, maaih deix mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv, mbuo oix hlo oc. Mbuo buatc mienh hlo hlang nyei, mbuo buatc zoux haaix nyungc yaac fangx mbienc nyei bun ninh mbuo, buatc zoux haaix nyungc yaac kuh zoux nyei. Mv baac se gorngv mbuo buatc mbuo ziangh duqv gatc nyei mienh, mbuo ziangh duqv gatc nyei mienh nor, mbuo haih mueic jieqv oc. Mueic jieqv taux ndau mienh hlo hlang nyei mienh ni, mueic jieqv taux mienh guai nyei mienh ni, mueic jieqv taux cong-mengh nyei jauv. Mv baac se gorngv mbuo ziangh duqv longx ni, mbuo cingx daaih haih hiuv duqv gorngv, o, mbuo maaih qaqv. Mbuo mv gunv maaih qaqv ndongc haaix, mv baac mbuo oix maaih qaqv gauh henv mingh, mbuo zuqc hoqc nyei, mienh muoz-doic. Mbuo zuqc hoqc bun ninh mbuo nyei qaqv wuonv, mbuo nyei qaqv henv. Hnangv nor zinh ndaangc mbuo maaih dauh mienh ninh gorngv taux gorngv, buonv-sin wangc ziangx nyei jauv mbuo mv haih maaiz ndutc. Se gorngv haaix dauh oix buonv-sin wangc ziangx, oix zuqc mingh exercise deix, ninh cingx daaih haih wangc ziangx. Mv baac mv haih maaiz mv duqv nyei. Mbuo buatc mienh maaih haaix dauh buonv-sin wangc ziangx hnoi-hnoi, mv baac se gorngv mbuo maaiz hnangv ninh se aqc nyei. Mv baac se gorngv mbuo oix buonv-sin wangc ziangx, mbuo oix zuqc laengz tiux, oix zuqc mingh laengz exercise, oix zuqc laengz mingh hoqc, liuz cingx daaih mbuo nyei buonv-sin haih henv faaux daaih. Se gorngv mbuo buonv-sin yaac henv faaux daaih nyei hnoi, mv gunv meih daaih haaix nyungc baengc yaac mv maaih taux meih nyei sin. Mv gunv meih butv haa nyei baengc taux meih yaac mv benx haaix nyungc. Gunv maaih butv juangv nyei baengc taux meih yaac mv benx haaix nyungc. Gunv maaih haaix nyungc flu daaih, bird flu fai haaix nyungc flu daaih yaac meih yaac mv benx haaix nyungc, weic zuqc meih buonv-sin wangc ziangx. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh fih hnangv nyei, mienh muoz-doic. Mv gunv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, se gorngv mbuo buonv-sin wangc ziangx, mbuo lingh wuonh wangc ziangx, nyungc-nyungc wangc ziangx yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien naaic, mv gunv maaih haaix nyungc flu daaih, bird flu fai, chicken flu fai, haaix nyungc fai, haaix nyungc flu yaac baac mbuo hingh jiex, weic zuqc naaiv baamh gen naaiv hnangv hnoi nor tin mbuo gorngv taux, mbuo caux nzaic zingh juangc jienv yiem, mbuo caux bird flu juangc jienv yiem. Naaiv mbuo zuqc henv faaux, mienh muoz-doic. Hnangv nor mbuo mangc deix Ging-Sou ninh gorngv taux, mbuo mangc yiem da'feix zaang E^fe^so Sou da'cietv yiemc, mbuo mangc jienv mingh taux 10 yiemc ninh gorngv taux, ninh gorngv dongh deix ninh gorngv, mbuo gorqv-mienh duqv zingh nyeic se ziux Giduc ganh bun, ninh gorngv bun nqoi zingh nyeic. Ninh gorngv gorqv-mienh hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv, ninh gorngv ninh faaux hlang jiex nyei dorngx wuov zanc ninh dorh zuqc caangv nyei mienh, ninh gorngv camv gan jienv ninh mingh, gan jienv mingh, yaac fungx zingh nyeic bun baamh mienh. Ninh gorngv ninh faaux hlang wuov joux waac nyei eix leiz se hnangv naaiv aqv. Eix leiz ninh gorngv se ninh njiec gauh, njiec taux baamh gen gauh aiv jiex nyei dorngx, njiec daaih wuov dauh se dongh faaux gu'nguaaic zungv gauh hlang jiex, zuangx lungh yiem buangv maanc muotc wuov dauh. Ninh gorngv dongh naaiv dauh fungx zingh nyeic bun maanc mienh, maaih deix duqv zingh nyeic hnangv nor zoux gong-zoh, maaih deix duqv zingh nyeic zoux douc waac mienh, maaih deix duqv zingh nyeic ninh gorngv zunh kuv fienx nyei mienh, maaih deix duqv zingh nyeic zoux gong oc, ninh gorngv goux jiu-baang nyei mienh, maaih deix duqv zingh nyeic zoux fin-saeng. Mbuo mangc taux 11 mingh ninh gorngv taux hnangv ih zanc naaiv Tin-Hungh oix mbuo, mbuo benx jiu-baang naaiv, ninh oix mbuo benx yietc nyungc, benx yietc nyungc, mv baac maaih ziex nyungc zingh nyeic ninh gorngv taux. Mv baac mbuo mangc E^fe^so Sou yiem da'yietv zaang, da'feix zaang yiem naaic da'yietv yiemc mingh. Da'feix zaang yiem da'yietv yiemc mingh taux da'luoqc yiemc, gorngv taux mbuo benx yietc nyungc sienx fim. Mbuo benx yietc nyungc sienx fim dongh yietc nyungc, mv maaih ganh nyungc. Liuz nor mbuo buatc ninh gorngv taux mbuo juangc dauh Ziouv oc, Tin-Hungh, juangc dauh Yesu, juangc nyungc wuom nyei leiz jiex, juangc nyungc sienx fim, juangc naaiv juangc wuov, maaih siec nyungc juangc benx yietc nyungc. Hnangv ih zanc naaiv yiem da'feix zaang mbuo buatc yiem da'cietv yiemc mingh taux 13, 14, 15, 16. Mbuo buatc ninh gorngv taux dongh deix Baulo ninh fiev deix fienx daaih bun taux Janx gorngv, mbuo mv dongh wuov nyungc mv baac zingh nyeic maiv fih hnangv aqv. Zingh nyeic mv fih hnangv. Maaih deix duqv zoux nyungc, maaih deix duqv zoux wuov nyungc. Mv baac ninh gorngv hnangv nor, mbuo gunv mbuo duqv zingh nyeic zoux haaix nyungc yaac baac, se gorngv meih maiv hlo, mv gunv deix zingh nyeic bun jienv meih mv baac meih mv benx domh mienh nyei zingh nyeic, meih yaac maiv haih zoux mv deix gong fih hnangv nyei. Hnangv liuz mbuo hiuv duqv taux gorngv mbuo zuqc hlo ndaangc. Ninh gorngv hlo ndaangc mbuo duqv zingh nyeic daaih mbuo cingx daaih haih zoux duqv gong mingh. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo buatc mienh doqc sou guai nyei mienh naaic, ninh mbuo haih zoux cuotv mbuoqc horngh nyei, mbuoqc horngh yiem ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo zoux nyei jauv naaic, ninh mbuo zuqc hoqc ndaangc. Ninh zuqc hoqc ndaangc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv baac mbuo duqv Tin-Hungh nyei zingh nyeic oix bun meih mv baac meih oix longc ninh nyei zingh nyeic mv baac meih oix zuqc mingh hoqc. Mbuo zuqc laengz hoqc, laengz hiuv, cingx daaih mbuo hlo daaih mbuo longc daaih zingh nyeic zoux, zoux Tin-Hungh gong. Mv baac hnangv ih zanc nor zingh nyeic maaih deix haih douc waac ni fai, maaih deix haih dorh jiu-baang longx fai, oc, maaih deix haih mingh tengx mienh fai. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo maaih deix Tin-Hungh gorngv mbuo, meih duqv zingh nyeic nyei, oix mingh tengx mienh nor. Mv baac liemh meih mbuo ganh nyei biauv zong mienh mbuo zungv maiv haih tengx jiex naaiv, mbuo hnangv haaix nor mingh tengx duqv mienh? Tin-Hungh bun ziangh zingh nyeic meih maiv longc. Hnangv zanc naaiv yie jangx zuqc maaih dauh janx ninh gorngv taux ninh hoqc zorc lutv 5 hnyangx, zorc, ninh duqv license daaih zorc lutv. Ninh zorc lutv, ninh dongh wuov longx wuov nyungc lutv ninh haih zorc. Mv baac ninh mingh hoqc ziangx daaih ninh maiv longc nyungc, ninh daaih maiv zorc lutv, ninh mingh zoux dieh nyungc. Mv baac juqv 7 hnyangx jiex nqa'haav. Hnangv nor ninh gorngv naaic gaax, meih haih hoqc zorc lutv ndongc naaic lauh naaic, yie 5 hnyangx nyungc, meih daaih tengx yie zorc lutv. Ninh gorngv, Orn nyei cong, meih zorc lutv nyei cong-mengh yie fungx nzengc bun nyei fin-saeng mi'aqv. Ninh gorngv taux, Yie maiv haih aqv. Hnangv ih zanc nor se gorngv mbuo Tin-Hungh bun ziangh zingh nyeic meih mv baac se gorngv meih maiv longc, meih Ziouv Yesu zorqv nzuonx mi'aqv. Hnangv nor mbuo maiv haih duqv. Hnangv nor ninh se gorngv mbuo zuqc longc Ziouv nyei bun nyei zingh nyeic weic hlo fai daaih zoux Tin-Hungh nyei gong mingh wuov ndaangc. Ninh gorngv, mbuo mangc naaiv, maaih biei nyungc jauv mbuo mienh muoz-doic ninh gorngv. Maaih biei nyungc mbuo, ninh gorngv da'yietv nyungc mbuo, ninh gorngv haih longc duqv horpc Tin-Hungh nyei zingh nyeic se ninh gorngv haih hlo faaux taux, haih, ninh gorngv laanh tengx laanh. Se gorngv mbuo hlo faaux daaih nor mbuo haih laanh tengx laanh, mienh muoz-doic. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic mbuo jiu-baang hnangv haaix nor, se gorngv yietc zungv hlo faaux daaih nyungc, mbuo haih mingh tengx taux ga'nyiec, dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh, maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh wuov deix, haih daaih caux mbuo benx guanh. Se gorngv jiu-baang haih hlo naaiv, mbuo ganh yiem naaiv gu'nyuoz naaiv zungv zoux maiv mengh baeqc aqv. Meih yaac maiv haih tengx yie, yie yaac maiv haih tengx meih. Mbuo gu'nyuoz ganh maaih la'nyauv nyei sic, gu'nyuoz ganh maaih nzaeng waac nyei jauv, gu'nyuoz ganh maaih ka'qiex nyei jauv. Dengv bieiv mienh corc se oix zuqc bun jaiv nzaic zingh yiem mbuo jiu-baang. Dengv bieiv mienh hnangv haaix nor maaih qangx cuotv mingh lorz ga'nyiec nyei mienh. Weic zuqc dengv bieiv mienh hnangv duqv cuotv ga'nyiec mingh maaih qangx lorz ga'nyiec nyei mienh bieqc. Weic zuqc dengv bieiv mienh corc se maiv maaih qangx mingh ga'nyiec, oix zuqc liuc leiz mbuo gu'nyuoz gauh camv jiex mingh lorz ga'nyiec nyei mienh. Naaiv se weic jiu-baang mv kangv hlo. Hnangv nor mbuo buatc maaih janx maaih 150 lengh oc, o, baaux nzung kuh muangx oc, maaih ziex nyungc zoux duqv yaauc nyei. Mv baac mbuo zoqc, mbuo zoqc weic haaix nyungc? Weic zuqc mbuo kungx bun jaiv naaiv gu'nyuoz naaiv deix hnangv oc. Meih caux se oix zuqc mingh caux yie caangh laangh mangc gaax haaix zanc mbuo gorngv horpc. Dauh gorngv mbuo, meih haaix zanc caux yie gorngv horpc. Ga'nyiec deix mbuo corc mingh weic zuqc za'nyungc naaiv mbuo gu'nyuoz maiv haih hlo daaih. Hnangv nor daaih kungx tengx mbuo gu'nyuoz hnangv, ga'nyiec mbuo corc mv gaengh duqv tengx taux. Ninh gorngv da'nyeic joux ninh gorngv Ziouv Yesu dorh zingh nyeic njiec daaih bun mbuo. Ninh gorngv yiem naaiv ninh gorngv Ziouv Yesu bun zingh nyeic zoux ninh ganh nyei gong. Ninh gorngv Tin-Hungh bun zingh nyeic se mv zoux Tin-Hungh nyei gong. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo zuqc mouz dauh hiuv duqv gorngv yie oix zuqc duqv nyungc Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Zoux haaix nyungc gunv jangx sieqv mbuo zuqc Tin-Hungh nyei zingh nyeic ninh mv zeiz gorngv kungx bun taux zunh doz mienh, mv zeiz gorngv kungx bun taux jiu-baang mienh gox, mv zeiz kungx bun taux deacon fai dengv bieiv mienh. Ninh bun taux mbuo mouz dauh mienh muoz-doic. Mouz dauh Tin-Hungh bun zingh nyeic mbuo. Liuz mbuo hnangv haaix nor zoux? Mbuo longc nyei fai mv longc? Mbuo mv longc, Tin-Hungh haih zorqv nzuonx nyei. Liuz nor mbuo zuqc longc zoux ninh nyei gong. Hnangv ih zanc nor ninh gorngv taux Ziouv Yesu daic mingh aengx nangh daaih, ninh gorngv duqv hingh nyei ziangh hoc, haaix zanc, Tin-Hungh haaix zanc bun zingh nyeic mbuo? Hnangv ih zanc nor mbuo doqc ndaangc bun mbuo mienh muoz-doic muangx. Haaix zanc caux Ziouv Yesu bun zingh nyeic? Yie maaih deix ziangh hoc mbuo hnamv taux ga'eiv, yie naaiv yie haiz yietc nyungc mv haih zoux naaiv. Yie nziex Tin-Hungh mv gaengh bun zingh nyeic yie mborqv. Haaix zanc caux Tin-Hungh bun? Yie yiem mv deix Ging-Sou waac gorngv Ziouv Yesu bun zingh nyeic meih naaic, dongh Ziouv Yesu daic liuz paan nangh daaih ninh nzuonx tin-dorngh guoqv mingh. Ninh gorngv, Yie bun Singx Lingh daaih caux mbuo yiem. Ziouv Yesu bun Singx Lingh nyei zingh nyeic njiec daaih yiem mbuo mouz dauh mienh nyei maengc. Liuz bun mbuo cuotv mingh buangh haaix dauh, mbuo mbuox taux. Mbuo aengx haih gorngv haaix nyungc camv, mv baac mbuo haih mbuox taux mienh gorngv, O, Yesu, yie mbuo sienx Yesu. Hnangv Yie ganh mienh muoz-doic maaih deix yie mangc Facebook lo haaix, maaih deix yie mangc YouTube lo haaix, hnangv haaix nor, maaih deix yie naaic mborqv nzaangc naaic gaax, meih sienx haaix nyungc? Meih sienx haaix nyungc? Meih buoqc zaangc haaix dauh? Mbuo maaih deix ziangh hoc ninh gorngv, Ov, yie sienx nyungc, yie sienx nyungc, yie buoqc zaangc haaix dauh? Mbuo mborqv diqv dien nzaangc ninh gorngv, Yie sienx Yesu. Naaiv zungv maaih eix leiz yiem naaic aqv, mienh muoz-doic. Zungv maaih eix leiz yiem naaic gorngv, Yie sienx Yesu, bun ninh mbuo haih hiuv duqv taux gorngv mbuo sienx Yesu. Hnangv nor naaiv maaih jienv nyei. Se gorngv ninh mbuo oix naaic taux ninh mborqv dien nzaangc naaic nyungc hnangv haaix nor sienx, meih yaac aengx haih dau duqv zuqc ninh mbuo nyei, mienh muoz-doic. Hnangv ih zanc nor mbuo gorngv Ziouv Yesu naaiv Baulo fiem mv zeiz, mbuo buatc naaiv nduov da'cietv da'betv yiemc ninh gorngv taux ninh gorngv, hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, ninh gorngv faaux hlang jiex nyei dorngx wuov zanc, ninh dorh zuqc caangv nyei mienh, ninh gorngv camv nyei gan jienv ninh mingh. Ninh gorngv, yaac fungx zingh nyeic bun baamh mienh. Naaiv maaih nziex maaih i nyungc eix leiz. Ziouv Yesu ninh gorngv taux naaiv se yiem Loz Ging-Sou nyei waac. Mv joux waac yiem Loz Ging-Sou mbuo buatc Singx Nzung Sou 68 wuov zaang taux 18 wuov yiemc. Ninh gorngv taux mv deix, ninh gorngv, naaiv se wuov zanc, wuov zanc loz-hnoi naaic hungh diex naaic hnangv haaix nor, hungh diex naaic nor dorh aeng mingh mborqv jaax. Mingh dieh norm dorngx mborqv jaax naaic, nor mborqv hingh naaic, nor duqv caangv duqv zingh nyeic camv nyei nzuonx daaih naaic. Caangv jienv zingh nyeic, dorh jienv zingh nyeic nzuonx nyei ziangh hoc yiem biauv nyei naaic, ninh mbuo baaux nzung ceng ninh mbuo hungh diex, gorngv waac ceng ninh hungh diex, mbiouh mbiouh nyei mingh zipv ninh hungh diex bieqc zingh. Hungh diex bieqc zingh daaih nyei ziangh hoc hnangv haaix nor, hungh diex zorqv ninh mbuo mingh mborqv duqv caangv daaih nyei ga'naaiv naaic bun ziux baeqc fingx bun yietc dauh yietc dauh nyei bun daaih zingh nyeic bun taux baeqc fingx. Liuz hnangv ih zanc naaiv Baulo cingx zorqv mv yiemc Loz Ging-Sou daaih hnangv nor gorngv taux gorngv Ziouv Yesu mborqv hingh Saadaan yiem baamh gen daic naaiv, baamh gen aengx nangh daaih weic zuqc Ziouv Yesu hingh jiex Saadaan naaiv, mborqv hingh Saadaan nyei gong mi'aqv. Liuz wuov nzunc hnangv ninh yiem jienv tin-dorngh guoqv, ninh oix fungx zingh nyeic hnangv mbuo baamh mienh nyei hungh fungx zingh nyeic bun baeqc fingx nor. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh bun jienv zingh nyeic mbuo. Ninh gorngv taux Ziouv Yesu daic faaux tin-dorngh mingh, ninh bun zingh nyeic mbuo mouz dauh mienh oix zuqc hiuv duqv taux zoux ninh nyei gong. Ninh nyei gong, ninh nyei zingh nyeic hnangv ih zanc nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo mangc deix yiem 11 wuov yiemc, mbuo buatc yiem naaiv da'feix zaang naaiv gorngv duqv mengh nyei oc, maaih i biaa juqv nyungc zingh nyeic yiem naaiv. Mbuo daaih mangc 11 yiemc ninh hnangv haaix nor gorngv taux mbuo duqv nyei zingh nyeic maaih hnangv haaix nor. Naaiv benx lengc nyei zingh nyeic, benx lengc jeiv nyei zingh nyeic. Mv gunv naaiv mbuo dongh norm jiu-baang, dongh wuov nyungc sienx, dongh nyungc hnyouv, mv baac zingh nyeic se maiv nangc fih hnangv, mienh muoz-doic. Ninh gorngv taux mv fih hnangv, hnangv hmuangx gorngv taux deix nor, mienh muoz-doic. Maaih deix naaiv zingh nyeic naaic, zingh nyeic caux en naaic mv fih hnangv nyei. En nyei, gorngv taux en joux waac se en nor gorngv taux gorngv mbuo cuotv seix daaih duqv nyungc en, hnangv Janx-Laauv waac gorngv พรสวรรค์ nyungc. Mbuo duqv nyungc en nor ninh daaih hnangv naaic. Ninh mv gunv ninh hlo deix ninh daaih hnangv naaic mi'aqv oc. Ninh duqv nzueic nyei en naaic, ninh ziangh mienh fangx nzueic nyei en naaic, ninh cuotv seix daaih, ninh daaih ziangh duqv nzueic nyei, mienh muoz-doic. Hnangv liuz muoz ninh duqv en naaic, ninh haih baaux nzung kuh muangx nyei qiex oc. Kuh muangx nyei qiex naaic ninh cuotv daaih, ninh hoqc jienv dien qiex nyei jauv ninh baaux naaic nzung naaic kuh muangx nyei naaic. Naaiv Janx-Laauv waac ninh gorngv พรสวรรค์. Naaiv se benx en oc, en ninh cuotv seix daaih hnangv nor. Se gorngv meih haih haaix nyungc liouc naaic, meih nyei duqv nyungc en daaih naaic, meih daaih liouc nyei, meih hoqc deix, hiuv deix yietc nyeic liuz meih daaih liouc mi'aqv. Hnangv ih zanc nor mbuo mienh muoz-doic, mv baac ninh gorngv mbuo en naaic caux zingh nyeic naaic mv fih hnangv. Mbuo buatc zingh nyeic se yiem Ziouv Yesu nyei Singx Lingh bun meih naaic. Mv deix naaiv se weic oix liuc leiz duqv mv deix zingh nyeic daaih se weic liuc leiz jiu-baang. Mv deix zingh nyeic lengc jeiv nyei weic oix cen jiu-baang bun ninh haih hlo daaih, cingx daaih Tin-Hungh bun mv deix zingh nyeic mbuo mienh muoz-doic aac. Hnangv nor mbuo mangc 11 wuov yiemc nor mbuo lomh nzoih juangc jienv doqc mangc gaax ninh gorngv, Dongh naaiv dauh fungx zingh nyeic bun maanc mienh. Dongh mv dauh naaiv haaix dauh? Dongh mv dauh naaiv se Ziouv Yesu Giduc Singx Lingh ninh bun zingh nyeic. Ninh gorngv taux bun zingh nyeic, ninh gorngv maanc mienh, ninh gorngv maaih deix haaix nor duqv zingh nyeic zoux gong-zoh. Mbuo buatc ninh gorngv maaih deix duqv zingh nyeic zoux gong-zoh, maaih deix duqv zoux douc waac mienh. Ninh gorngv maaih deix duqv zoux zunh kuv fienx nyei mienh, maaih deix duqv zoux goux jiu-baang nyei mienh, maaih deix duqv zoux fin-saeng. Mv deix naaiv yietc dauh duqv yietc nyungc. Mv baac mv zeiz gorngv duqv daaih weic ceng-hlo, mv zeiz gorngv duqv daaih weic zoux maux, mv zeiz gorngv duqv daaih weic gorngv hangh mienh ni, haaix nyungc ni, duqv daaih weic mbuo ceix jiu-baang. Dongh mv deix naaiv mouz dauh mienh duqv mv nyungc zingh nyeic naaiv, weic bun ceix jiu-baang haih hlo faaux, ceix jiu-baang haih henv mingh ndaangc, ceix jiu-baang hoic zuqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Baulo ninh gorngv taux ninh oix zorqv mv deix jiu-baang naaiv fungx bun Tin-Hungh. Ninh gorngv taux maiv maaih naanc, maiv maaih lutc nyei bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. Hnangv ih zanc nor mbuo mienh muoz-doic, dongh mv deix zingh nyeic naaiv jienv nyei bun taux mbuo mouz dauh. Ninh gorngv maaih deix duqv zingh nyeic zoux gong-zoh. Hnangv mbuo buatc Da'yietv Ko^lin^to Sou mbuo buatc 12 zaang 28 yiemc, yaac Baulo fih hnangv nyei fiev bun Ko^lin^to nyei janx hiuv duqv taux gorngv mbuo nyei zingh nyeic yiem naaiv gu'nyuoz jiu-baang, Ko^lin^to jiu-baang gu'nyuoz, mbuo zuqc hiuv duqv taux mv deix zingh nyeic mbuo duqv nyei zingh nyeic mbuo za'gengh zuqc longc zoux nyei nyungc. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo duqv zingh nyeic, Tin-Hungh mouz dauh bun mbuo maaih ninh nyei zingh nyeic nyei mienh muoz-doic. Maaih deix maaih gorngv waac gaam nyei oc, gorngv waac gaam nyei zingh nyeic weic haih douc Tin-Hungh nyei waac naaic gaam nyei bun mienh muoz-doic. Gorngv taux zingh nyeic mbuo mienh muoz-doic, maaih deix naaic oix dorh nzung nyei mv baac dorh nzung mv kuh muangx. Maaih hnangv yie ganh naaiv yie oix haiz baaux nzung naaic. Baaux nzung nyei jauv yie oix haiz, mv baac yie baaux kuh muangx nyei yie ganh, mv baac mienh camv haiz mv kuh muangx nyungc. Hnangv yie ganh weic zuqc yie hnangv nor baaux, yie haiz yie ganh kuh muangx, yie baaux bun yie ganh muangx hnangv. Se gorngv baaux bun mienh camv muangx, dorh mienh camv muangx nor, mienh camv gan maiv zuqc. Weic zuqc mv kuh muangx bun mienh camv, aeqv, yie haiz yie ganh kuh muangx hnangv. Naaiv nyungc en aqv, maiv tengx mienh camv. Hnangv ih zanc nor, liuz nor mbuo zuqc hiuv duqv mbuo nyei zingh nyeic naaic. Meih duqv zingh nyeic dorh nzung wuov dauh naaic, maaih deix naaic ninh dorh nzung naaic, mienh ganh haiz kuh gan, mienh ganh haiz kuh baaux, mienh ganh haiz kuh zuotc, ninh dorh naaic haiz mienh haiz kuh gan nyei oc, haiz hungh hec nyei. Weic zuqc mbuo zuqc hiuv duqv gorngv ninh duqv zingh nyeic. Mv baac se gorngv meih duqv zingh nyeic zoux fin-saeng ni, meih douc nyei waac naaic, meih douc Tin-Hungh nyei waac ganh haiz maaih eix leiz nyei. Maaih dauh janx ninh mbuo gorngv maaih norm horqc dorngh naaic doqc Ging-Sou naaic, doqc Ging-Sou yiem naaic ninh mbuo 20 lengh dauh mienh yiem naaic doqc Ging-Sou yiem norm horngc naaic, doqc 3 hnyangx 4 hnyangx. Liuz doqc aav lamh deix ziangx aqv, ninh mbuo tiuv jienv zunh doz naaic. Yietc hnoi yietc dauh zunh doz yiem naaic hungh hienh gu'nyuoz horqc dorngh gu'nyuoz naaic. Mv baac muangx naaic, ninh mbuo fin-saeng muangx yietc 20 lengh dauh naaic, mv baac mv zeiz dauh dauh fih hnangv. Yietc zungv dongh dauh fin-saeng njaaux daaih mv baac maiv fih hnangv. Maaih dauh baav naaic ninh haih gorngv duqv mengh haic Tin-Hungh nyei waac, haih gorngv duqv longx haic gu'nyuoz nyungc-nyungc waac naaic ninh haih gorngv oc, dongh mienh camv mangc mv buatc nyei, mv baac ninh haih mangc duqv buatc. Ninh haih daaih taan bun mienh camv muangx. Liuz hnangv nor cingx daaih ninh gorngv, ninh mbuo fin-saeng gorngv, naaiv se zingh nyeic. Mbuo mouz dauh Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic mv fih hnangv. Maaih dauh baav naaic ninh duqv douc Tin-Hungh nyei waac wuov nyungc zingh nyeic. Ninh ganh haih gorngv duqv cuotv longx nyei waac, haih gorngv duqv cuotv mengh nyei waac, haih gorngv duqv cuotv daaih bun mienh bieqc hnyouv nyei caux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv wuov nyungc waac. Hnangv nor, liuz nor dauh janx gorngv nyei, mbuox wuov dauh nyei, mbuo hnangv haaix nor mbuo mv duqv zingh nyeic, hnangv ndongc naaic longx nyei, mbuo hnangv haaix nor zoux? Ninh gorngv, mbuox wuov dauh, mbuo duqv zingh nyeic nyei mv baac mv duqv ndongc wuov longx wuov deix, mv baac mbuo zuqc hoqc taux mbuo duqv zingh nyeic deix baav, mbuo zuqc hoqc taux dongh duqv longx wuov nyungc. Hnangv haaix nor zoux, mienh muoz-doic? Ninh gorngv taux gorngv mbuo zuqc mingh zunh doz bun mbiauz muangx ndaangc. Ninh gorngv, Mbuo zuqc mingh zunh doz bun mbiauz muangx, buatc mbiauz daaih muangx camv nor, meih hiuv duqv gorngv, o, yie se dongh wuov zunh doz kuh muangx jiex wuov dauh mienh. Hnangv haaix nor mingh haaix ndau ndoqv yaac mv maaih mbiauz muangx mbuo zunh doz oc. Mv baac ninh gorngv se gorngv mingh ndoqv lorz mv duqv taux mbiauz, zunh doz bun mbiauz muangx, meih zunh doz yiem wuov ndau maaih ganh nyei biauv yungz jienv wuov deix mbiauz. Ninh gorngv zunh bun deix mbiauz muangx maah. Meih zunh bun ninh muangx aqv. Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo, Tin-Hungh zoux, meih zunh daaih buatc deix tongv, meih ganh nyei tongv deix mbiauz cuotv nzoih daaih gingx daaih muangx meih nor, meih hiuv duqv gorngv meih zunh doz naaic kuh muangx haic aqv. Wuov deix gorngv meih gorngv naaic hnangv nor benx duqv. Ninh gorngv, naaiv yie gorngv naaiv se benx norm eix leiz hnangv. Mv baac ninh gorngv mouz dauh mienh naaic se gorngv mbuo oix zunh doz nyungc, mbuo zuqc hoqc. Mbuo zuqc hoqc. Mbuo za'gengh zuqc hoqc toux nyei. Mbuo za'gengh zuqc mangc longx nyei. Mbuo yaac za'gengh zuqc mangc muonc nyei. Mbuo yaac za'gengh zuqc yiem ziepc zuoqv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Naaic mbuo gengh zuqc kauv nyei. Gunv Tin-Hungh bun meih nyei en meih benx zunh doz mienh, mv baac meih mv kauv, meih zunh daaih maiv nyungc eix leiz. Se gorngv meih zunh daaih maiv eix leiz, cengx yaac mv tengx mienh, yaac mv tengx meih ganh. Hnangv nor ninh gorngv taux jienv nyei mbuo mienh muoz-doic, mbuo buatc hnangv nor maaih deix duqv zingh nyeic oc. Ninh gorngv zoux zunh kuv fienx nyei mienh maaih deix duqv zingh nyeic goux jiu-baang. Liuz maaih deix duqv zingh nyeic zoux fin-saeng njaaux fu'jueiv, njaaux domh mienh oc, yiem Bible class time ni, fai hnangv nor hnangv mbuo mienh muoz-doic, maaih ziex dauh mbuo mienh lunx mienh oc duqv zingh nyeic njaaux fu'jueiv ni, torqc nziex mbuo ziex dauh oc zoux fin-saeng, yiem naaiv gu'nyuoz nyei mienh. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo duqv zingh nyeic haaix nyungc, mbuo zuqc longc haaix nyungc daaih zoux Tin-Hungh nyei gong. Ninh gorngv, mbuo buatc yiem 12 mingh taux 13 ninh gorngv, maaih naaiv deix jauv, ninh maaih naaiv deix zingh nyeic nyei jauv se weic oix Tin-Hungh oix mbuo hiuv duqv taux mv deix daaih weic liuc leiz mbenc jiu-baang. Ninh gorngv mbenc jiu-baang longx, weic ceix jiu-baang longx, ceix jiu-baang haih henv faaux, ceix jiu-baang bun ninh dunh yunh. Ninh gorngv taux ceix jiu-baang haih hlo faaux. Ninh gorngv mbuo mangc yiem 12 taux 13 wuov yiemc, ninh gorngv, 12 taux 13 ninh gorngv, ninh hnangv naaiv nor zoux weic liuc leiz ziangx Tin-Hungh nyei mienh, zoux Giduc nyei gong, weic ceix jiez Giduc nyei sin, zuov taux mbuo yietc zungv dongh diuc hnyouv sienx longx, hiuv duqv Tin-Hungh nyei Dorn, mbuo ziouc ei lingh wuonh nyei jauv benx domh mienh yaac dunh yunh nzoih. Naaiv liuc leiz jiu-baang nyei gong. Mbuo ninh gorngv oix zuqc henv faaux daaih weic hnangv nor, hlo faaux, hlo faaux daaih benx domh mienh. Ninh gorngv, o, mbuo mienh muoz-doic, maaih daaih janx ninh gorngv taux hnangv nor, weic zuqc mbuo mv gaengh benx domh mienh nyei ziangh hoc, mbuo corc jaax benx fu'jueiv ziangh hoc, mienh hungh hec haic nduov mbuo mienh muoz-doic. Maaih deix mienh zorqv building daaih nduov mbuo, maaih deix ninh zorqv chocolate daaih nduov mbuo, maaih deix mienh dorh haaix nyungc nzueic nyei jauv daaih nduov mbuo. Mbuo gorngv, o, gengh yie oix nyungc. Daaih janx ninh gorngv ninh nyei fu'jueiv naaic hnangv haaix nor, da'faanh yie bieqc taux ndo candy ball fai candy nyei laanh, o, mingh taux naaiv m'zing hlo oc, buatc nyungc yaac, ninh gorngv, die, yie longc nyungc, buatc nyungc yaac zorqv nyungc, buatc nyungc yaac zorqv nyungc. Ninh die gorngv taux, ngaah, yie bun meih nyei mv baac i nyungc hnangv. I nyungc hnangv. Ninh gorngv zoux haaix nyungc hnangv nor gorngv, weic zuqc fu'jueiv naaic ninh yie buatc wuov chocolate naaic ninh gengh m'zing hlo weic jieqv oc, oix nyanc camv. Liuz, se gorngv sueih binc ninh zorqv daaih nyanc hnangv, zoux bun ninh junc, maiv tengx yietc deix mbuo nyei fu'jueiv. Mv baac mbuo zuqc hiuv duqv bun i nyungc ninh, bun ninh maaih eix leiz nyei. Hnangv nor Tin-Hungh nyei fuqv mv zeiz gorngv bun mbuo duqv i nyungc, mv baac Tin-Hungh nyei fuqv ninh oix bun mbuo maaih deix duqv zingh nyeic i nyungc ni, maaih deix duqv buo nyungc ni, maaih deix duqv gauh camv jienv naaic. Mv baac Tin-Hungh nyei zingh nyeic, Tin-Hungh nyei en naaic bun mbuo at least gauh camv jiex yietc nyungc, i nyungc, buo nyungc. Hnangv mbuo haih dorh nzung ni, haih daux gaux ni, haih fongc horc ni, hnangv mbuo sieqv dorn haih zunh doz ni, mbuo ganh haih njaaux mienh ni, mbuo ganh haih mingh cuotv ga'nyiec mingh yuoqc taux ga'nyiec nyei mienh ni. Naaiv benx Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo mienh muoz-doic. Naaiv mbuo oix zuqc zoux. Ninh gorngv naaiv deix jauv weic mbenc jiu-baang, dongh hnyouv hlo faaux daaih. Ninh gorngv mv deix jauv weic mbenc jiu-baang dongh hnyouv nyei jauv. Bun mbuo maaih mv deix mienh weic dongh hnyouv hlo faaux daaih haih mbenc jiu-baang, bun jiu-baang hlo faaux. Mienh muoz-doic, ninh gorngv bun mbuo jiu-baang haih hlo faaux. Ninh gorngv weic ceix jiu-baang haih henv faaux daaih. Ninh gorngv mbuo zuqc haih ceix jiu-baang. Dongh mv deix zingh nyeic naaiv, mbuo zuqc hoqc haih ceix jiu-baang, mienh muoz-doic. Mv norm jiu-baang oc, mbuo buatc lungh ndorm nyei jiu-baang duqv yietc i cin hnyangx jiex daaih naaiv mv baac buatc zoqc nyei. Mv ndongc haaix camv mv baac mbuo buatc nor maaih ziex dauh mienh naaic, ninh mbuo hnangv nor ceix oc, mingh heuc cuotv mingh tengx mienh naaic, ceix ih zanc mbuo buatc nor hlo faaux camv nyei. Mv baac mbuo hnangv haaix nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo benx dieh aanx nyei jiu-baang hnangv mbuo mv jauv, mbuo norm jiu-baang maaih i jauv mienh, maaih jauv lungh ndorm oc, maaih jauv naaiv dieh aanx. Mv baac mbuo mienh muoz-doic mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo zuqc ceix dieh aanx nyei jiu-baang, mbuo yaac zuqc ceix bun ninh hlo faaux daaih, hnangv lungh ndorm wuov jauv nor henv nyei nyungc. Mbuo mienh muoz-doic mbuo hlo faaux, henv faaux, se zuqc ceix mbuo nyei Ziouv Yesu nyei, Tin-Hungh nyei jiu-baang bun ninh henv faaux daaih. Maiv zeiz hnoi-hnoi benx faix nyei, qiemx zuqc mbuo ganh gu'nyuoz corc maaih ziex nyungc nzaeng nyingh, nzaeng nyouz nyei jauv yiem mbuo gu'nyuoz se maiv horpc. Ninh gorngv weic zuqc mbuo, ninh gorngv weic zuqc mouz dauh, ninh gorngv juangc jienv hlo benx nyei sienx fim. Mbuo mbuox mienh muoz-doic, dongh mbuo zueiz ga'hlen nyei deix mienh, mbuo huin nzuonx mingh naaic ninh fai, huin nzuonx mingh caux ninh gorngv deix fai, mbuo lomh nzoih hlo orqc. Dongh zueiz ga'hlen wuov deix mbuo seix gorngv joux gaax, ih hnoi yie naaiv mingh mbuo lomh nzoih hlo orqc. Mangc gaax hnangv nor orqc, nziex mbuo maiv oix naaic fai? Mbuo seix naaic mbuo nyei doic auv fai nqox mbuo gorngv, mbuo yie naaiv mingh mbuo lomh nzoih hlo faaux yiem Tin-Hungh nza'hmien oc. Nziex mbuo maiv oix naaic, naaic duqv nyei mbuo mienh muoz-doic, mbuo lomh nzoih hlo. Aamen nyei fai? Orqc, maaih deix maiv oix hlo. Mbuo aamen, mbuo lomh nzoih hlo, mbuo maiv zeiz gorngv mbuo weic zuqc mbuo baamh mienh naaiv mbuo oix hnangv nor se hnangv nor. Yie loc gorngv mbuox mbuo mienh muoz-doic, se gorngv nqox sienx fim faix nyei ziangh hoc naaic buatc auv sienx fim henv nyei. Se gorngv hnangv nor, nqox yie sienx fim henv faaux daaih nor buatc auv yaac faix mi'aqv. Hnangv nor nor mbuo cingx daaih zuqc caangh laangh daaih zueiz ga'hlen nyei auv caux nqox mbuo zuqc mbuox gorngv, o, yie naaiv mingh mbuo lomh nzoih hlo, mv zeiz yie hlo meih faix, mv zeiz meih hlo yie faix, maiv zeiz hnangv nor, mv baac mbuo yietc zungv hlo, yietc zungv henv faaux, benx domh mienh dunh yunh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Ninh gorngv, liuz hnangv ih zanc nor mbuo buatc duqv Tin-Hungh nyei en liuz, jiex daaih nor mbuo buatc zuqc hiuv duqv taux gorngv mbuo mouz dauh mienh hlo faaux naaic, mbuo nyei mbaeqc, mbuo nyei nqox, mbuo wuov ndaangc nyei jauv, mbuo zuqc zoux haaix nyungc? Mbuo zuqc zoux wuov ndaangc nyei jauv bun ninh horpc dongh wuov Tin-Hungh mbenc ziangx mbuo zoux nyungc. Mbuo hlo mingh hnangv naaic, mbuo mouz dauh mienh hlo naaic, mbuo mv zeiz zorqv mbuo baamh mienh haaix dauh ni benx gorn-ndoqv oc. Mbuo hlo, oix zuqc hlo faaux hnangv yunh ciang, oix zuqc hlo faaux hnangv fuqv mengh. Mbuo mangc ninh mbuo ni fai maiv zeiz hnangv naaic, mienh muoz-doic. Mbuo mangc Ziouv Yesu. Mbuo mouz dauh mienh zuqc hlo hnangv Ziouv Yesu nor henv faaux, oix zuqc hnangv Ziouv Yesu nor dunh yunh, oix zuqc hnangv Ziouv Yesu nor mbuo mv zeiz hlo hnangv yunh ciang oc. Hnangv yunh ciang ganh yaac ninh ganh zungv yietc buonc Yesu zungv maiv fungc beiv taux ninh yaac oix zuqc hlo faaux. Fuqv mengh ninh yaac oix zuqc hlo faaux fih hnangv nyei, corc mv gaengh dunh yunh. Mbuo baamh mienh mv maaih dunh yunh. Mbuo zuqc mangc dingc Ziouv Yesu nor, mbuo cingx daaih haih benx dunh yunh nyei mienh. Hnangv ih zanc nor mbuo nyei mbaeqc, mbuo zuqc mouz dauh mbuo zuqc hlo faaux yiem Tin-Hungh nza'hmien, mv baac mbuo zorqv Ziouv Yesu zoux mbuo nyei gorn-ndoqv hlo faaux. Zinh ndaangc mbuo hiuv duqv nyei fai? India, India maaih zinh ndaangc naaiv baeqv lengh hnyangx, India hungh diex caux hungh maac naaic, ninh mbuo i hmuangv naaic hnamv doic haic. Liuz nor India ninh, India mv dauh hungh diex ninh gorngv, yie ziangh nyei seix zaangc naaiv yie hnamv gauh haic nyei auv, mv baac yie oix ceix norm nyei auv nyei zouv. Ninh gorngv taux ceix norm nyei auv nyei zouv longx jiex nyungc yiem naaiv lungh ndiev naaic. Se gorngv haaix zanc nyei auv nzuonx seix, nyei fu'jueiv ni oix zuqc dorh mingh biopv norm zouv. Hnangv haaix nor ninh ceix ziangx, ninh ceix, daaih ceix ninh auv nyei zouv longc 10 hnyangx lungh ndiev ceix norm India nyei auv nyei zouv. Hnangv haaix nor ceix daaih an jienv liuz, Wuov nzunc hnoi ninh daic ndaangc mingh. Ninh daic ndaangc mingh, ninh mbuo daaih biopv jienv. Liuz mv baac ninh nyei auv ba'laqc ziangh lauh deix, jiex deix ziangh hoc ninh ziangh mingh. Wuov nzunc hnoi ninh nyei fu'jueiv fun-faqv buatc ninh nyei maa, ninh nyei gux daic mingh, ninh mbuo maiv hiuv duqv taux gorngv dorh mingh biopv haaix, ganh dorh mingh biopv norm dorngx. Ganh biopv norm dorngx nqa'haav daaih nyei ziangh hoc, ninh mbuo hiuv duqv gorngv taux hungh maac maiv zeiz taux hungh diex biopv wuov norm dorngx, ganh biopv norm dorngx, ninh mbuo heuc norm dorngx benx มรดกโลก. Hnangv nor mv baac ninh mbuo maiv zeiz gorngv hungh diex, hungh maac nyei zou aqv. Hnangv nor weic zuqc hnangv nor, ninh mbuo hnamv dorngc, ninh mbuo hnamv dorngc mv zeiz zorqv wuov zinh ndaangc hungh diex ceix wuov norm dorngx daaih benx hungh maac nyei zou. Maaih ziangh hoc mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo mbuo haiz sienx Tin-Hungh daaih dongh mv diuc jauv naaiv, mbuo mv zeiz zorqv mbuo Ziouv Yesu daaih zoux gorn-ndoqv mangc dingc Ziouv Yesu, mv baac mbuo zorqv baamh mienh daaih. Maaih deix mbuo ei baamh mienh nyei jauv zoux dorngc. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic aac, mbuo zuqc hiuv duqv taux gorngv mbuo haih henv faaux se mbuo zuqc mangc dingc mbuo nyei Ziouv Yesu mingh hnangv oc. Ninh gorngv, liuz nor jiu-baang oix zuqc yietc zungv lomh nzoih hlo faaux. Mbuo zaaix mbiaauc wuov deix, mbuo lomh nzoih hlo faaux yiem naaiv mingh. Meih yaac hlo, yie yaac hlo. Yiem Tin-Hungh nza'hmien, mbuo buatc E^fe^so Sou fih hnangv nyei da'feix zaang, mbuo buatc 14 mingh taux 16 ndaauv diqv dien nyei, mv baac ninh gorngv taux wuov zanc mbuo maiv zuqc benx fu'jueiv aqv, maiv zuqc gu'nguaaic nyei mienh. Ninh gorngv njaaux naaiv njaaux wuov, nduov mbuo hnangv zuqc nziaaux buonc mingh buonc daaih, mietv mingh mietv daaih nor. Ninh mbuo longc mbien-mbeux fai longc, ninh gorngv gu'nguaaz nyei, gu'nguaaic nyei sic nduov mienh gan jaav leiz. Ninh gorngv daaux nzuonx mbuo oix zuqc longc hnamv mienh nyei hnyouv, ninh gorngv, gorngv zien waac, gorngv zien hnangv mbuo ziouc ei hnangv nor, diuc diuc jauv hlo daaih benx mienh. Ninh gorngv benx domh mienh hnangv Giduc dongh goux zoux m'nqorngv wuov dauh. Giduc gunv jienv sin zaangc nyei nyungc-nyungc bun sin daux duqv horpc yietc hlambh yietc hlambh bangc nyatv daux jienv. Ninh gorngv zoux gapv zunv benx yietc norm sin. Ninh gorngv sin yaac zoux nyei nyungc-nyungc zoux horpc ninh ganh nyei gorqv, ninh nyei gong wuov zanc laanh, ninh gorngv laanh zoux hnamv laanh nyei sin oc, manc-manc hnangv nor hlo ceix faaux daaih. Ninh gorngv hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo oix hlo, ninh gorngv taux mbuo jiu-baang naaiv, mbuo hlo maaih i nyungc mienh muoz-doic yiem naaiv. Maaih deix mbuo kungx hlo faaux yiem mbuo ganh nyei nza'hmien, mv baac mv zeiz hlo faaux weic hnamv mienh wuov nyungc. Ninh gorngv yiem naaiv nor, ninh gorngv mbuo zuqc, se gorngv meih hlo daaih maaih lamh longc wuov nyungc. Ninh gorngv taux mbuo hlo faaux maaih lamh longc wuov nyungc, yiem Tin-Hungh oix mbuo hlo wuov nyungc, oix zuqc hlo daaih longc hnamv, longc hnamv hlo daaih. Ninh gorngv taux longc hnamv hlo hnangv ndau wuov, yie zinh ndaangc, yie i ziex hnyangx jiex daaih yie loc gorngv taux bun mbuo mienh muoz-doic muangx. Yie ganh yie maiv nangc haih gorngv hnamv nyei jauv ndongc haaix camv, weic zuqc yie ganh mv nangc maaih hnamv nyei jauv hnangv Ging-Sou gorngv nyei jauv nor. Yie maiv haih zoux mv duqv ndongc naaic nyungc. Yie ganh yie yaac maiv nangc haih mbuox mbuo hnangv nor. Weic zuqc se gorngv yie ganh haih hnamv dunh yunh hnangv Ziouv Yesu nor, yie haih hnangv Ziouv Yesu nor mbuox mbuo. Mv baac weic zuqc yie ganh maiv nangc hnangv naaic. Maaih deix ziangh hoc mbuo hnamv jienv hnamv nyei, mv baac zoux daaih mienh yaac buatc mbuo mv hnangv jangx hnamv mienh nor. Maaih deix mv gunv mbuo hnamv jienv zoux longx nyei, mv baac benx waaic nyei cuotv daaih bun mienh yaac. Hnangv nor mienh muoz-doic nor, yie cingx daaih gorngv, yie haiz maiv nangc hnangv haih gorngv taux hnamv nyei jauv ndongc haaix bun mbuo mienh muoz-doic muangx. Mv baac mbuo mv gunv hnangv haaix, mv baac yie maiv haih zoux hnangv Tin-Hungh haih nyei. Mbuo maiv zeiz zuotc yie, mv baac mbuo zuotc Ziouv Yesu. Mbuo zuotc Ziouv Yesu zoux hnamv nyei jauv oc. Ninh gorngv, mv baac Baulo fiev fienx bun Ko^lin^to da'yietv zeiv fienx ninh gorngv taux yiem 13 zaang, yiem da'yietv yiemc taux da'faam ninh gorngv, se gorngv mbuo mv maaih hnamv mienh nyei hnyouv nyungc, mbuo mv maaih hnamv mienh nyei jauv nor lorz, mv gunv meih zoux haaix nyungc ndongc haaix longx, mv baac mv maaih eix leiz bun meih. Mv gunv meih dorh sin mingh bun mienh buov fai, meih maaih yietc ndui nyaanh bun mienh fai, mv gunv meih maaih haaix nyungc ndongc haaix longx bun mienh, mv baac meih mv bun mienh naaic mv zeiz meih longc hnamv nyei jauv bun, mv maaih eix leiz bun meih. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic aac, yiem Ziouv Yesu nyei nza'hmien, ninh gorngv taux gorngv mbuo yiem jiu-baang gu'nyuoz, mbuo yaac zuqc hlo faaux yiem hnamv nyei jauv, hlo faaux yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Nyungc-nyungc benx ninh hlo faaux, hlo faaux benx domh mienh mingh bun mienh nduov nyei jauv maiv haih nduov mv zuqc, mienh muoz-doic. Hnangv ih zanc nor se gorngv mbuo mv hlo benx domh mienh nor, mbuo ganh nyei yiem naaiv jiu-baang mbuo haiz mienh haaix norm dorngx maaih deix haaix nyungc ni, maaih deix haaix nyungc nzaic zingh ni, mbuo yaac haih namx nyei, mbuo yaac haih biaux nyei, mbuo yaac haih guaax hnyouv nyei, mienh muoz-doic. Hnangv ih zanc nor mbuo se gorngv mbuo hlo faaux dunh yunh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien benx domh mienh nor, mv gunv maaih haaix nyungc nzaic zingh daaih fai nzaic zingh mv haih hingh mbuo, mv baac mbuo haih nzaic, haih hingh nzaic zingh nyei jauv hnangv. Naaiv se mbuo benx domh mienh nyei jauv hnangv naaiv, mbuo mienh muoz-doic. Nor maaih ziex nyungc yie ganh daaih haaix zanc yaac daaih hnamv daaih corngh gorngv mbuo zuqc yietc zungv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien oc, bun Tin-Hungh dorh jauv, bun Tin-Hungh yienx mbuo nyei maengc. Liuz ninh gorngv yiem naaiv ninh gorngv taux mbuo, se gorngv mbuo oix hlo faaux yiem Tin-Hungh nza'hmien, mbuo lomh nzoih benx domh mienh nyei fiem-fingx yiem Yesu nyei nza'hmien, mbuo ganh jiu-baang yietc zungv hlo daaih, mbuo mv zuqc bun jaiv gu'nyuoz jiu-baang nyei ปัญหา. Mbuo yietc zungv mingh tengx ga'nyiec baamh gen, bun baamh gen maiv gaengh hiuv Tin-Hungh deix, meih mingh yuoqc dauh, aeqv, yie mingh yuoqc dauh, yietc zungv jiu-baang haih hlo faaux. Hnangv nor yie yaac maiv nyaiv, yie daux gaux yie gorngv tov Tin-Hungh ih hnyangx bun mbuo haih maaih 200 dauh dieh norm dieh aanx jiu-baang yiem naaiv ceng Tin-Hungh. Yie hnangv nor tov. Mv baac yie buatc maaih deix mbuo oix nyaiv gamh nziex, nziex Tin-Hungh mv maaih nyungc za'eix, nziex Tin-Hungh maiv qaqv, mbuo gamh nziex hnangv nor gorngv oc. Mv baac mbuo zuqc jangx taux gunv mouz nyungc sic mbuo ganh baamh mienh mau aqv, Tin-Hungh maaih qaqv nyei. Se gorngv mbuo hnangv nor tov, mbuo yaac haih duqv. Mbuo tov mbuo yaac zuqc, mbuo jiu-baang mbuo yaac zuqc juangc jienv deix gong zoux. Mbuo cingx daaih haih maaih mv deix mienh cuotv daaih yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien se mbuo maaih yietc i buo joux nzutv norqc waac bun mbuo mienh muoz-doic jangx jienv yiem naaiv. Mbuo zuqc hlo faaux yiem Tin-Hungh nza'hmien, hlo faaux daaih dongh diuc hnyouv. Hlo faaux dongh diuc hnyouv. Ninh gorngv taux mv zeiz gorngv hlo faaux daaih yietc laanh yietc diuc hnyouv se mv gaengh hlo oc. Se gorngv mbuo maaih ganh nyungc hnyouv nor, bun cing mbuo corc gaengh hlo. Liuz hnangv ih zanc nor ninh gorngv, da'yietv joux ninh gorngv, mbuo mouz dauh jangx jienv mbuo duqv haaix nyungc zoux zingh nyeic, mbuo ziouc longc wuov nyungc aqv. Mbuo mouz dauh mbuo jangx jienv mbuo duqv haaix nyungc zingh nyeic, mbuo ziouc longc wuov nyungc zingh nyeic zoux gong aqv. Ninh gorngv, duqv zingh nyeic douc Tin-Hungh nyei waac, yaac oix zuqc longc, longx nyei longc hnyouv mbenc Ging-Sou weic douc Tin-Hungh nyei waac. Mbenc Ging-Sou naaiv, mbuo se gorngv meih mv za'gengh zuqc ziepc zuoqv nyei longx-longx mbenc, gorngv daaih mv tengx mienh. Liuz nor mbuo yaac gengh zuqc guangc ziangh hoc nyei mbenc. Ninh gorngv da'faam joux ninh gorngv, jiu-baang oix zuqc lomh nzoih hlo faaux weic ceix Giduc nyei sin benx dunh yunh. Mbuo yietc zungv mbuo mienh maaih 32, mbuo nyei body part naaiv, yietc zungv maaih 20, maaih 200 lengh nyungc mbuo nyei buonv-sin nyei qiemx zuqc nyei jauv. Mv baac se gorngv mbuo dongh mv deix jauv naaiv, mbuo mv zeiz hlo faaux daaih juangc jienv ceix Giduc nyei sin, ceix Giduc nyei sin maiv faaux, mbuo zungv dongh diuc hnyouv. Mienh muoz-doic, laengz zingh camv, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Liuz nor bun mbuo yiem naaiv mingh, yiem ih hnoi haaix jangx mbuo naaic mienh muoz-doic, mbuo lomh nzoih hlo faaux yiem naaiv mingh, mbuo dongh diuc hnyouv yiem Giduc nyei nza'hmien. Mbuo mv zeiz bun jaiv nzaic zingh yiem mbuo jiu-baang gu'nyuoz, mv baac mbuo zuqc mingh lomh nzoih mingh ga'nyiec, dorh ga'nyiec nyei mienh. Laengz zingh tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic.